Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Basobok jo kami baliak, Gubiak Kreator, tapi beda, guys. Yang kini kami se baduo nyo gitu. Biasonyo? Biasonyo ado lah, apo namo, konco-konco. Oh, konco. Gitu lah. Kini baduo sajo. Iyo. Sobok jo kami, ko, nan kami padusi, nan gadih, nan rancak. Nan kamek, nan manih. Dek kamanihnyo sampai maloyo kami tu. Maloyo, guys. Bisa diungkapkan dengan kata-kata doh, guys. Manga kini ko? Hah? Manga kini? Aduh, namo ota. Ota? Oh iyo, guys. Kami kini di, anu namonyo, di villa kami gitu. Villa kami. Villa kami. Kami punyo. Jadi, kalau nak kamari, sabuik sajo namo kami baduo. Bayia 5.000. Bayia 5.000. Bayia 5.000 gitu. Iyo. Padahal juo lo kami dapek pitih tu, guys. Iyo. Ndak ado lah dapek pitih tu. Iyo. Kini apolai corona, pandemi kan, ndak ado pemasukan, iyo, ndak ado. Jadi kami mamana untuak dunsanak ah. Subscribe, like, dan share. Jangan lupa komen. Komen. Terus? Tu lah, apo? Baa namo yo? Awak cari-cari apo lah ndak ah? Anu, cari-cari topik yang nan, anu, iyo, ko, yang tren kini ko ah. Untuak awak bahas. Iyo. Iyo, rancak juo, Mak. Apo? Apo topik? Cubo cari lah. Cari lo. Ado paket ko? Ah, cubo liek dulu, entah kalau ado. Cubo cek lo bintang 88 pagar. Cek lah paket lo. Oh, dak, dak lah bisa manjalan apo YouTube lah. Ah, YouTube, Google. Oke, Google. Tanyo. Kuat lo goneng ah. Ah, tu. Ha. Baco lah. Tidak ingin mengganggu tetangganya, pemuda ini nekat ledakkan petasan dengan menggunakan headset. Ko manga paja ko? Dak niaik nyo. Dak niaik atau dak ingin mengganggu tetangganyo dak? Mungkin itulah. Tapi paja ko serakah. Baa lo kok serakah, Cun, eh? Dak serakah. Sudahlah marcun punyo awak. Nan bunyi dak lo amuah dibagi-bagi. Dak ka maledak gadang talingo tu, marcun ka diapo-apoan, ha. Nak awak sasorang. Iyo. Nyo, sana nyo lah elok lah sana nah. Baru. An namonyo dak amuah manggaduah apo tetangga tu ko, baa namo ko. Saking elok yo. Ko bacakak urang. Saking elok nak awak sasorang. Marcun pai babayo bunyi ah. Iyo. Ledak-ledak. Ledak-ledak. Tu alai. Dibagai-bagai sai urang kini nak. Iyo. Nan ado-ado sai. Nan dak patuik-patuik sai. Nyo laku nyo karajoan. Iyo. Ah, koleh. Dak buliah model itu doh, guys. Dak buliah model itu. Sampai, ah, lai dak ado doh. Iyo. Salah yo? Boleh kah? Carilah. Apo lai, baco dah. Aduh. Demi fokus manganggur, pemuda ini menolak semua tawaran kerja di perusahaan ternama. Ongeh gaya. Songong. Ongeh. Ongeh nak gaya. Sia paja tu? Urang ma tu? Caliak lah. Ayolah, coga meh. Coga meh. Coga meh. Batanyo lah. Bara nomor, Bang? Nah, lah ado nomor ko? Dak ado, nyo terakan lah WA dah. Eh, tapi dek ade doh. Ba doh. Kok dak ado karajo jo awak makan mah kini bisa iduik. Ka disuok dah, dak masuak. Masuak sajo. Jo awak ka makan. Kini kalau dak bapitih, sarik, payah. Yo, bagi sanak-sanak kasadonyo, kok iyo yo jo nak jo kami. Ha, tolong cari karajo. Ah, cari karajo. Iyo. Kaluan pitih, iyo, baru kok tampang se kini diarokan yo. Baa. Dak bisa, dak. Tu baru kok nyo tolak dak. Jaleh karajo tu payah bana kini. Karajo nan paliang payah kini, lamak-lamak se manolak ni, dah. Eh, awak sudah kangkang-kangkang manunggu karajo dak. Yo, ado-ado se urang. Indak patut. Soalnyo pangga-panggaan. Tah, aku leh. Apo inciknyo tadi, ah? Fokus. Ah, fokus. Fokus manga, aku leh. Mana-mana. Mana-mana saya. Alah. Alah. Tidak. Aduh. Terlalu asik di pantai, seorang pemuda ditemukan tergulung ombak. Kenangan masa lalu. Digulung ado kenangan masa lalu. Tadi nah. Ko nan heran lah mambuek berita ko sia. Nak kenalan lah jurang. Sia nan manulih judul gitu ah. Iyo, nan aneh-aneh. Yo, kalau mandeh inyo se ambiak judul lah. Aduh, aduh, sai, ya lah. Tu baa lo caronyo guluang dak ah. Kok kenangan masa lalu tu payah nak ni. Payah. Pahit. Padih kamari payah. Pahit untuk dilupakan. Iyo, padih pahit nah. Yolah, lah, rami cerito dak ah. Kini ko baa namo dek ah, mode iko pandangaran ah. Amuah mode-mode itu. Dak masuak tu. Nyo dak awak tu strong, guys. Iyo, untuk dunsanak sadonyo, baa yo, untuk menjalani kehidupan tu kuek. Iyo, harus kuek. Kuek sabananyo. Walaupun pahit dijalani. Iyo. Dijalani, syah dijalani. Iyo. Tu baru namonyo iduik dak ah. Iduik tu yo mode itu. Iduik yo mode itu. Iyo. Kami cito-cito dak ibo urang gaek awak. Ibo urang gaek, adiak, enek, angku, sia, ibo lah. Idak, kana urang gaek manyunggiang-nyunggiang ka langik mancari pitih. Iyo. Kana itu. Ko dek ah, nyo ko. Pengalaman dek awak. Masalah pemuda tu. Ko laki-laki ko? Eh, iyo laki-laki. Tapi pemuda sih tadi. Eh, iyo, iyo. Eh, iyo, meh. Next. Tak pernah diingatkan makan oleh pacarnya, gadis ini melaporkan pacarnya ke pihak berwajib atas dasar percobaan pembunuhan. Oh. Oh. Tu iyo pembunuhan yo. Aduh. Tapi dak basuruah paja makan tu, mati se nyo dek kelaparan. Santiang lah. Tu santiang lah. Santiang bersih nak. Santiang. Awak se dak ado nan maingin makan lai, iduik-iduik umpai kini. Gadang, tambah gadang lai. Lai makan nyo, ko dak suruah eh. Di ma? Lah, di ma panganai heran-heran se dak jalik kini. Iyo. Ai, ko yo dak betul. Ah, laki-laki dak lah masuak sana dah. Dak lah nak manyuruah ya? Iyo. Dak pengertian. Dak pengertian. Jalan di sana untuk kini ko padusi tu butuh perhatian dan pengertian. Iyo. Jadi, kok dak suruah kami makan, kami yo dak nak makan tu dah. Dak lamak nasi. Inyo disuruah tu nan lamak dah. Disuruah nan lamak sampai siko nasinyo. Dak talului. Dak talului dah, Pak. Dak talului nasi dah kami yo disuruah jo. Iyo. Salamak, sambal lado, api basuruah kami makan, nan lamak kami nah. Kok gulai ayam, kok gulai dagiang, kok dak suruah kami, dah kami nak makan. Ndak makan kami, dak nayo, dah kami disuruah. Alah go, cubo cari lai. Ndak masuak se kaba. Kabarkan hilang begitu saja dari media, Andika ex Kangen Band mengaku aktif di dunia lain. Dunia apo? Dunia apo kiro-kiro? Oh, gaya apo ko ah? Dunia lain, dunia perhantuan ah. Iyo, dunia perhantuan. Ndak ado siko ah. Hah? Entah. Ko pila awak ko, dek lah lamo dah bapo. Ko lagi kau coba kau pikirkan. Tu gitu-gitu lah awak eh. Gitu-gitu lah, coba. Oke, kau kayak hantu kan. Iyo. Coba kau pikirkan. Iyo. Tak, baik udah ngudiang sebenarnya. Iko yo gapo ke? Bambang Tampan ko. Bambang Tampan tu. Bambang Tampan. Dah, duit ni dah. Wis nan. Sero sinan lah. Iyo. Ni wak dinikmati, di ma tampek nan ka sero, iyo, nan ka nyaman. Nyo dinikmati apo vila awak ko. Ka rancak ko. Setiap sudut, setiap tampek harus dinikmati. Dinikmati, nyo sing mati gitu. Tu lagi ni ko wak suan-suan lah cerito kini. Emang ko? Tadi, wak bahas tadi. Nan tadi lah. Ah, paja nan malaiak mangana dulu. Lah jadi bisa paket. Pialah tadi, meh lah baisin. Iyo, iyo, iyo. Eh, cari baliak lah. Ah, baliak nan ka bana. Boleh lah, sabab. Ni agak payah ni, ya. Yo, kato ago, tangga katiak mangkek-angkek apo, ha. Anok seleh. Ni cari jaringan, dak ado jaringan dah. Ha, aku baru, ha. Baru, baru, aku baru. Cubo lah, aduh. Tidak ingin dituduh mencuri sendal, pemuda ini nekat mencuri sepatu. Masya Allah. Tu manga. Luar biasa. Tu ka samo jo karajo jo tu. Tak ka mancilok namo tu. Apo beda dak dosonyo sepatu jo sendal tu lebih barek ka apo tu? Oh iyo yo, kok tarompa. Iyo. Tarompa tu agak ringan doso, kok sepatu apo. Tu agak barek. Iyo. Nyo kan dek balinyo tu kan jauah beda gitu. Beda, ya. Beda. Karajo manga namo tu. Yo, iduik tu payah kini dak. Tak dapek makan. Iyo. Itu meh, maliang lah. Eh, itu coga nyo, maliang karajo. Kini disabuik coga lah ya. Kini, iyo dak, banyak maliang-maliang kan coga ni, nak. Iyo. Apo gitu doh? Tu. Oh, rancak taratik ya, Allah Rabbi. Setan sado. Ah, dak bisa jo diambiak, dak bisa diambiak, bisa diambiak, dak bisa diambiak. Bisa diambiak doh. Dak bisa diambiak doh. Mari sanak doh. Ya, pas sanak. Kini cari ya, nan rancak-rancak se tingkah laku ya, nak. Iyo. Nan aman sesek leh. Cari nan kalau banyak sepatu ambiak lah. Etong leh bara tu. Bara kalau labo nyo ambiak deh. Eh, cek sepatu sajuta beli. Eh, sajuta. Juta beli. Sepatu nan mahal lo, goh. Iyo, an merek do Nmax, Nmax do. Ah. Oh, Kremes. Ah, ado Kremes utas nah. Ado Nike, Nike merek e. Oh, Nike. Muka dulu Adidas ah. Eh, yo bayo lah. Ini mantap. Hanya karena saling ejek nama anak, sekumpulan orang tua ini terlihat bentrok. Tu sanak, dak salah anak ado doh. Iyo, dak salah anak ado doh. Anak ado doh. Urang tuo mah. Itu salah inyo dah. Kok bagi namo anak cak ayam ke dak ah tu. Nanti iyo nyo ngalah dek kanti. Kadang namo si Ros, rupo Iros dek kawan. Ah, ada, dek tu dulu lah. Anu bagai-bagai sai. Bentrok pajarnyo. Eh, ko ago ladiang nyo, Bo. Eh, alah. Nyo lalah ka sawah, ha. Eh, lalah. Ladiang, golok, kapak, pisau, cukuik sado, ya. Iko sia lah namo papariuak ko, kuali nyo, Bo, dak mande ka mah. Eh, lalah leh. Nek kana iduang, ha. Eh. Yo, Bo, laki, gai. Kuali-kuali tabang, ha. Ayo. Yo, lah parah kini, lah parah. Lah, lah, lah. Panek, Wak. Sanjo lah, Ri. Sanjo lah, Ri. Iyo, enggak lah. Iyo. Oke, terima kasih dunsanak kasadonyo yang alah manonton kami. Jan lupo subscribe, like, comment, and share.